kardom nilimen longkumar de lapen pini tok so on 60 ingdeng pike price yalong ni tumlong ngachitong dun j.i.kathar I retire kardom lapen itulong do tulang KP retire from sapi halangli Tata Institute of Social Science Mumbai kardom lapen itulong do tulang dilip teron halangli jai pongpen 24 plus organization hadap committee long president long kardom lapen do tulang itulong jitong dun rasong kro halangli political science department pen mate subject ken tan bangku kardom la pinili tum drafting committee aputha non ciklo trok pengalo non ni trok velo la si la bangso puthak li tum pini kaching ki ka than padoi aprangsi nili dak sarphan kar jukang tung alam tegala penlo non drafting committee ciklo trok mane kipleng so non December bangke non 6 mane non 12 te tum ciklo trok chengko mane ki choklo la so puthak non la so chok chair ko PPC claim nang la mane council tung ko PPC claim nang la mane kaching ki ka than hala tum kadu ka we CM buka kadu ka we organization no mata hang eji la bangso kimia rules ka selam long pu asi hala bangso puthak nang li pini pui mas a hogalam lake dak 6 schedule paragraph 2 angdeng pihini angdeng so throk along ke tok do la law ka selam hut election a law ka selam hut ilitum tribe atum inglong aso atum arichu apinpo maratum maphan asongjat jaseme khala afran ke dobom asongjat umphan lapuni libana thu pulote ronghang asar chinthong asar upong asar tumphan anta hang nangji la pen la tumphan chingwai ni la pen ilitum inglong aso atum ilitum methang organizations do hampang tumphan hangsi chingwai nangji consult ni ingraji alam me consultation do nangji wad dak tok do lage paragraph 2 subparagraph 6 along si dono anga non ke ni trok wet lo la so ili tumphan chingwai ji pu recho tumphan chingwai karbia recho la pen kukia recho ba dimasa recho alidar tumphan chingwai ji pu non anta ili tum arjulong lelang la mane la so alam mangke la 6 schedule ateng pen ke claim clear lelo non ta la council atu la drafting committee atum ta 6 schedule ateng aron ateng ke kroi clear lelo la so kam a por ka pedam lelo non ni trok welo alang litum kado etum hani litum etum han consult unjima chingki unjima alor la chingki ke pin ben jong si latum draft law tarmane law isi kaselam final kalia ko isi aport peklang tan note lake bang keci tum keci so tum ta kaning jedun jakong dukok lepo an ke lage hala keci tum phan awar sai ki pilo aning ka pe khiji la pen hala tum nang pache dan nun yo phan awar sai ki piche plan dat lei la sinel tu pulo je alang litum la draft law il peklang clear ko ilitum inglong aso atom phan ahampang atom phan richo atom phan habe pin po atom phan rong asar atom phan chinthong rong hang asar atom phan hang ra chingwai vek nang ilang aprang non an ra chingwai velang alang litu la se la so puthang non alang litum non pachun chadate court pen gopi action de sar bang so puthang court ke non ma ke action ave alang litum court ke pugela phelo ning chiklon throk playing lote ne tuma phan report nang pithu nang ji bu alang litum report pidam nang ji ko an lo ma ke claim tang lai lo alam ma ke abinong e chiklian throkmong si tang det nang ji seta jong si un e padang tela seta un e seta alang litum report pidam nang ji la so our side and thurong amat our side and thurong mat pa pe tang tere ka batai report chu pidam thurong ra ka pe der ya kam si la council tum ke claim ku si litum kamal matha memi kalang sar la bang ha la pen la CM kipu la 1951 pen na prang la karbietum made in karbietum pen la pen bang so da dora pen la posi voter list in khanthi pula so ke tok ya na ne 6 du long tok do ma made election la council aro long ke tok do ma la so ko la ke ilitum 6 schedule ke la ke constitution pulo
ante jong si haladak ke tok ave pulutante ilitung ke lang nangi ke India constitution along labang ke 6 schedule lo dak India constitution along Chinese atuaphan America soraphan lapen England soraphan Pakistan soraphan lapen ke Bangladesh soraphan latung amen than nangji pudak tok tik lage thek dak alam lo constitution apor lage ke tok akama balu lage ke tok dia kam se avidat lo lage than nang pu len lo ake than dali amen masi piludun long le de nangji ke cheng pe masi kachu than aprang men le piludun long le de se kachu than ya kam da avidat lo le Pute avidat dia por le pulutang te Dr. B.R. Ambedkar ta semson singing ti kaching honai Karbikheilong District Council Kapalong Chengabang lapen JJM Nichols Roy alang litumaphan Dr. B.R. Ambedkar ta hang hedejile lapen jongsi constitution jongsi ladak ilitum aman pidam de pulong te ladake pirthe ning kangsam ladake avedet po constitution ke lage det kikim isi arang pulo mati det kikim arang pulo angke itu ma mithanga det chukim lo amat bang atum pilutur nangji pule ke tok thurong lo te laga constitution daga lidet lo le son ke ali masi melu lo ali avidet pole lage pulutante alang lason kening yeda ke lage alang li constitution bhan kana song kalang lo constitution bhan karkan lo lapen high court order bhan da karkan lo alang li sarang lo bang lapen pinangan atum ning yele sir la Meghalaya state long da state election commission si konda lapen Mizoram long da state election commission si konda la si non Karbikheilong tami la thangso election Assam state election commission pa conduct te tum han mission ni ma mate hino dagri la bangso patha nang le nang patni tha nili karju kang tum ke lason karju kang tum atum lason nang karju atum kopia posi itum phan jakong nang pitang lo nang methang le lo che selam non pulo la pia posi selam tum te de la nang karju atum he tamane la tum autonomous power nang nima la ka selam ta me pugo autonomous power loge nang methang power puloge nang methang jakong puloge ande pc autonomy chu hang bo mante la nang ne pulo tang te bang pe claim bang le pa pe claim ek nang pulo tang te pc autonomy si ko pc elitum autonomy nang ji ko pc autonomous state nang ji ko pc separate state nang ji pu ning ge bo ma thilang ante dodun kurun ha tum long ante ni demand me de nang ison tum ke lalo ison ke lapen ison bange lalo je Meghalaya Mizoram atum ke state election commission se salam lo hala tum ke bang state amethanga state hala tum ke itum ke lage itum ke bang ahom kichi tum si state hala ke lage hala tum long legi dun lo te ako ison lang tu eta hala tum ke state itum bang council area chodang district chodang itum bang ke la sila district along yong si state arum dodun rong lo pulatan rele autonomous aja kong kache pawi lo mati baning kahangaling vipo o voter list da baning kahangaling pinchong po iri thang la jo pudun onelo la pulote la pen ison ako lang am thu hala Meghalaya lapen Mizoram ta abinong ke Khasi Hills District Council lapen ha Mizoram ta la Kher District Council tumsi amethang che selam nang hala tumta muthe hala tumage selam thuthe that's it hala tumage astit amethang astit pinak apojo amase hala tunge sungse det lo itumage phobat pola bangke te lason laso pot jitu laso aron bang selam de lote lage pene khai ang bong hutur ke padolo la pete ron ke pachedan phansi bor irong lo pursi ritum phan ke lason se rap to mai hak to ke nai koi thu ti sar la ba o la ke kachini ne lo kachini kang tung te lo bisar lam halan kaning je bang ame thang hem chokim lo ni hem nang che rai khip nang ni po alang li pu lu te o la ge che bhong po po ni hem ar lu kut ang thum le nang pe dudun tur ti nang bang atum ta pu me yima heno dak ke di lason thak lo alang li itum me thang a hem chikim lo karbia hem ba inglong aso hem chikim lo ante la ke bang atum le yong sin nang che dan dun pulote la ke ilitum che dan se ta che dan nang kok po che song nang kok po la pen ka che song yok plot dia pansi la 6 schedule ka selam lo ke
Allah selam det lo ke jong si itum phan ka chi thu ka ja aprang na ninge bom lo la son le pulete bang atum chi thu je that du kok ji ka pa chi thu ka pa that long le det je phan si la lo selam det lo jong si ilitum ka selam along ilitum me thang a water list ka selam along jong si ilitum a lo ka che selam along ai tu a council ka che selam along ki chia tum jong si ilitum phanang teng kheng do nang te la ke assam government ma si thur pak si halak ki chia tum han si nep nang po arrest nang po nang yen de halak tum han si lathi charge nang po ki nang yen de halak tum han si firing nang po athema halak tum si lo ka bi phuk lo ken de sik schedule ke lo ken de la ka bi phuk lo ken de lo bi phuk lo te la ke theng nang yi chok nang yi ken de nep nang yi ken de ma la tum la son nang pu dun tu na tum la alang itum mathama je itum inglong asu tum si la kopini cho hanglo te itum phansi la thi charge ta claim cho ta mi bo ma ho thoi so thamai la thi charge no ma hala tum ta li lot leg be phuklo te hala tum hana la thi charge nang po theng nang po chok nang po arrest nang po hala tum phan nona bang de la dak bang de la son ka de Israel dak bang de Makana lo bangke non tribal protection forum pa tum bangke arona bi pinjal te ka song hala tum ki pu bangke litum dak bokayan district bokayan area lo bangke free 60 dollar pinai pu then illegal alang tum bangke len pata ta nai sunai pu alang tum aston ka nengi hai den arona bi pina alang tum ka nengi bulong te tum aron to ko ka pu si tum la kaningi hai de tante mu pen nang li pu son he di hala karbi tum hala tum be dun rong ke la pot lo hala tum aning the det lo hala tum han ke la son puai he det hala tum han ke ni tum long li nang thiri po hai he ame thang hem bang che rai det se ta la son na mun ne tum ke thik the de apiso so mar phan bang pot se ta la tum thang na ning ya he de ji la son me sen kam lo man te alang tung arona bi pin ma sila tum ke la son nengi de arona we pin si bang ka ning ya hai itung aron do ko ta ning ye thu hai he itum bang ke alang la bangke aron to kok dai tum ma che phere thu ro oi aron ji ot hai he ilia bang ke bang aron ave pin dum si bang anang ya hala tum hang la thi charge et nang po binong ke hala bokayan la son ka ning ye tum han ke hala tum arrest at nang po hala tum ban procession da pape dam long le det nang hala tum ban ban da pape ko long le det nang sitan non ke ili tum han si ban da call read down procession da dam ri pu si ili tum ban ko nai pu thu la ke la son ke oi nyai le asamis ting pu oi nyai le ke injustice lo la ke lasi Dr. B.R. Ambedkar ili tumaphan ikipu constitution ke to kabang alangli educate agitate and organize ili tum ka charlie pen ili tum imithang khe phan ka ching hon the jia phan imithang long ri ka chi lang pon pane the jia phan ili tum justice ili tum rights ka chi hang jia phan ke ili tum phan loka charlie pen stame ili tum anso sesi ili tum abang ke awareness program wrong atok ano ili tum inglum pik nangin ke dok lapen ke kopi si constitutional long ki puma kopi si 6 schedule ki puma labang ke elitum education ka charli lo ka charli pen elitum non ke do join nang nilo non ke elitum a rights ka chahang nangin ke anu 10 akorte injur atum stami thur nang po non ke athe non ke elitum phan bang political adjoining politics adjoining ilitum karbi hang phang aphan nang kapahin nang kapanohok thepik lo lapen amithang political party kapang tangjia phan kaprek party atum ke ber thik mate kasorsa kache sorsa se roi abang dokok lo ilitum along la se ilitum education ki thik mat ne dedra ilitum kadok kawe phan se tame ilitum ahok pet alam labang so constitution along ki tok alam ke ilitum ke pachini vek nangji la si rong asu atum aphan party alam pen kapacharvo kapachilang selet hey ajok karbia khai aning angthin along kai ke ta party alam pe the dokok lo lasi rong asora phan se tame ilitum thanang je constitution alam ke ilitum imit hanga hem kachuk kim dia phan ilitum jong si agenda anujo ilitum aphelang ala kat asang ti asemen la hayong se ilitum awe konte kupuson si bang so hem kachuk kim thek jima la si ilitum a hem kachuk kim ji ke la bang so constitution ke ilitum aphan ke etok pilo hala bang so constitution along ilitum lang lo na
anutin adontin ahemtin along sa tami labang so a constitution ko pisiki puma educate agitate and organize lasi ilitum logit hekpen ilitum organize nang po ilitum song doan sa tami ilitum a political party to mapan alang litum ki claim along sa tami ilitum ake me abidi sore anke alang litum pen sa tami chithanang ji educate agitate organize porque lo than pa clear non pu pachini clear non la pen agitate porque che song non la pen ke organize non pu pin lang non pu ilitum arong pin lang nang imune ta tom pan protest rally la pen ke ilitum arise ka chi hanga bangke la bangke agitate ilitum kadu kawe chi song ra pet pen song do an chi song ra pet pen leaders atum political leaders hamphang do an rat do an tan ilitum hat telangana ke example ilitum apa telangana ke bangke amit hanga political national political party to resign that pen rat pen alang litum thu ra pet si alang litum le thot hai si non ke bangke state long lok lo tang te non ilitum kaching honai karbiang long ke japon political leader alang litum sitami karbia thai phan kaching hon aning angthin alang litum along do pu nilita ning kachet e do pami pen si alang litum phan kachuning ri alang litum ilitum pen claim ra pen lo na pule alang litum aning matha lo tangte alang litum si anso se hai thuji lapen alang litum yong si litum phan hem nang kim pilo tangte labang so hem ki do arat atum anke alang litum phan ke anso se si ahir jume arnam pen talong la rat pen talong la lasi songja ka chithi political leader ka chithi abang ke chok e litum to alang li pani yes na तो सर नली नंकार जुबंगे नेशनल पार्टी बीजेपी कांग्रेस तुम को पीपल सी के ठेक थे तुम हन इंवाय रोंग दितिलो la ke thek the tom phan kang wai rong ti ke doctor ke li along prek ta claim per ha bihar ko pulma jharkhand bethe ta claim per ha jharkhand anta ake thek the tom man si ing wai lo la pen haladak MLA tumanta non ke la bongalia munit phansi bongosena bongalia munit phansi ada ke chief minister se bat ko jharkhand la adivasi tumke non ta haladak la son civil ladak ake thek the tum han kang wai vera theke ake thek the tum phan ing wai lo te la ilitum dispur kang ni pamara tum delhi kang ni prong bang ke chief minister tum aning ka hang ling vi pon longji la phan la pen poista ta un an la tum ari deng pen sat longji la po phan si la ke thek the tum phan ke pe hai ver ti election ke la pujo la poli ke national party tum ke national party tum ke tum phanang ma thang ke det kala tum ke matha thelo लोंग सो भने माथा थेला inglo so man ma tha thelo ako la jasemet ke kilu ke lo ma tom han ke ma tha thelo la tom han ke bang ha ke the atom han ke chema tha la tung ke congress ta pohelo bjp ta pohelo cpiml ta la pohelo ba ka prek national party le nang dosita hala ta la son lo chepnang hala tum high command pudopo high command aning oilak na pupo non dagili tum bisaralam da bang ke ilitum cm rong hang sanghu ke hala himanto biswa sharma phan ka pheri apot si alang li ke hala alang li himanto biswa sharma ko pima ka ni ke kangtung hala lam si alang li ke ning je thu bom lo la puyo la pen la award pini ta ki pi la bang so bang lage mana thek unam ko patin phan lo bosar laga la award people choro po paper long dok po anoksa people la ke thek de to mansi la ke kadwe ki mathadam o thek de to man papitin nang po hok thek olole la yo po papa pamatha nang po si newspaper long ta people la po tv long ta ningje po ja to man ke akum lin ta soi po la son si vil ala के ठेक थे तुम हन मांगे अनुंग करा oi alam ke tewan panung kram ke to ma yong si invited pulang te lang tum ke party ngone de party ngone de vipon une de ji ke ya denge made la ni tum ko projar ke du no ko projar e pulo la si hala dak ya to man la tum hanga anaki ko krei lu pu ala vung lingta wa vung bon no la tum han ke la sia la tum man se me o pu bu bom lo la puyo non la son ke thek te to han inwai bom porote ko pi lo ke che plan po tum ka la ke TV ra kam lo ke thek the tum han vi bom lo te la si non het da dak pu lo je ko pi po se hang phang sor do clip ma 24 plus organization pi po si do clip ma pule do clip ma mane e son bang ke ma thadam tha
tuliram rong hang ke hai lingli bitung constituency ben si hai lo ke alang li ka ningje ke bitung ke do ana tum si ka ningje lo constituency ili tum demokrasi teng ben le ma thadam lo te alang li phansi paningje nang posi vote ta ke pilo ke alang la bitung sor lo ka ningje baret ke alang li nudra la ka ningje ka lilu constituency demokrasi teng ben ke la puyo alang ke dama bang ke ini है नॉन के हला बिठू में सोरले का निंगे वरा का लीडर में ने सेता बिनोंग हला वोट होट के निंगे नॉन पुसी वोट तक पीडुन लो केंते नॉन के इली के लगे का निंगे चोक चे पुटा की पूजा की पूजी के नंगतुम दुलिराम रोहांग इनुद्वेट का लीला बिठू में सोर अंसी सोन निंगे चोक चे पुसी अबिनोंग की पुठू नंगी ला पुले अबिनोंग के लॉटिंग पेन के ला सीसर नॉन तुमला 24+ ऑर्गेनाइजेशन पे लबांसो अकिमी इलेक्शन रूल मते karbing autonomous council district council rule abangso akini kaselam long ili tum phan ali kuma phan sido po ili tum non alam tum tuliram ro hang mate state tum sila bangso rule kaselam lo la sila so kaselam ke ili tum phan to ali duima mate bang phan ali du thurong son si cheman tu ko lante hedi la lo teng pen long si 6 dola teng pen yong si pheri de pin pen itum phan nang ki pitang ajakong a political ajakong ateng benjong si ilitum silam lote laki ilitum hanja le do po lage ilitum hanja le do po athema ilitum silam lote non ilitum kangni from atum sonson 24+ organization atum sonson e claim lote hala dhake kechi atum bank ke pavide chi ke ilige lage ilium mission pola banke setala non la BJP atum ke claim ji puke latum banke 1951 pen ke do ke che tum phan an da vote ma pp long et nang ji election lo papi thur long nang ji la pen ke ako la lo la pen ke kopi do lang la tum handa la pen ke constituency MSC constituency pli ke bang tum phan ho dai kok hang jang nang ji pu la tum gi pu ke an ke la pli ke pil por lo ho dai po kaho dai non mat ke pli si la tum amuni do chor mohala kado we phanda vote pitu ki pieja kong do bom lote hala tum along ka prek hala tum chan po body anga morning kan pho phike pho po body ningkan thro ningkan ke ba phike troxy po body anga la son si tum hanang chodet nang perem det po ili ka la ka lang to war ke thul lage lage hangun elo lage lasi labang so tani tum chipa job te ko sono sare tum man ke klam sunam po kasi pijok gi pulo tang te nili singi nang litum ta puhul non lage wrong asor si thur pak nang po lage lapen ladak nilita ladak edoning tum songja kachithi songja pi kachithi mate songja po keman aning ke hang ajok penta karbi ham phang kachitha tot lapen ning isi kawe mate san chom kachitha groupism dolo songja pi chithi thera songja po ke man bom atuma fan kapere dun kapekeng dun lapen kapin khat dun abangke claim asonte messengi kalang alam lata ho atha no akar bi tungge 44% vet bang pharong bong pen bang plike pra plivet karbi ke angela bang plike pra phi 44% atum ang bong amuni da phansi ihi che sat pon ihi che wong pon la pusi non elitung che plan aman bang ang no ke therak me mi elitung ke la sineli ke pubom lo la elitung karbi ba inglong aso a party tum an ke elitung no bang ang no ke putot te de nang ipula si puthurong lo kalang la sinon ka phere ne me abang ke nang le rock lo la sinon ke elitum along ke karbi a political leader atum elitum ame thang karbi tum si non amat ke aphai ke ong la si non la aphai ke ong ahut elitum alang litum aphan RDC pidunang po alang litum aphan sorsa dun de nang ji pudun tok te nang ji athema non alang litum pen non ki doboma political leader to man ako mo phi yong si bang keng sang tum ako nang ke hai ong munak lo ponte mo an aphi an kaning rik alia velo non ki doboma hut alang litum aphan elitum ta che pere che phileng dun la pen elitum ta alang litum long ching ki dam pen che than dam pen di nang litum kam ki klem mesen lo sar la si an so se elitum
karbiang long ilitum ka right hip thegia phan nang litum pen ilitum ka do ka ve klem rap pet lo nang pu ilitum labang chi pulu fek nang chi ding ve chining je vek nang ji athema ilitum ka chi sorsa bang hello la so party la ka chi thak chom groupism ilitum ka la so a song pen thur du nak la thu nak la bang ke ilitum a phan bang ki che tu ma bang keng sang tum bang ke arong nang ke lang lo la si ilitum a bang non ki japon boma political leader tumpan ilitum ning isi pet pen ke do thegia phan le alang litum pen talks do vek nang po ilitum da pen arlo song tum pen stami kplt tum tami upds tum tami knlf tum tami ilitum ka do ka ve 24 plus ku non social organization do an la pen political leaders do an rat do an pen ilitum isi pet do nang po non ke apen haladak pu thul hedi la ilitum cem pu hedi ka do we penta homan si do nangi pu hedi homan ke dojia phan se 6 sidul ka selam loti athema 6 sidul penjong si selam ra ilitum phanang longya phan si ilitum phan nang e pilo athema non ke ilitum karbiang long ke lak plira suri phokeve bang bong bengal ke west bengal ke bang 90 million bang ke 90 million apai 90 million pulate million troxir kep pulate mathadam tha million isya long lak kep do an ke ilitum ke million isya dali dundelang la si ilitum phan homman ben ke dolong dia phan si la 60 dol ka salam lo ni tu mesti la si bang atum phan vote nang pidun nang nilu pu ilo abang atung e vote ki pidun ta adim ta do thupi khang yang lang la tungge bang bengali tungge united kingdom england hadak parliament member do dun le soras pal pulo dole hadake apen america ta dole ha tum bang ke india su bang pidun america ta koloni ta do se hada nasi ilitum kaching honai cm rong hangsar alang li sitame lapen alang li along alang li ke japon along ka chirabdun em msc alang li tum anta labang so hempre ke re lapen alang li tum sitame clan jianing ha nili ka observe do na temple tangte muthe la himanta bisa sarma ajat kilang no alang li phan here rong bangke labang chok che dat pu la si nili ke pu bom lo election la jong si autonomous state ba separate state a hok ke nangji pulotang te aprang ap all party hill leaders conference dun ke claim ason bang 1963 aninkan 1964 ninkan bang election haitet pen resign la pen ke article yang throw api election do tu latum phan si papi thur dun tu la ako papi hai tu et le la son civil la si nonta nilige batai pubom lo etuma mp tame me MLA tame CMEM MSC tum antame la autonomous state ke longji aphan loksi alang litum resign ek nangji la pen ilitum kado ko a party tum ta ilitum alang litum phansi chikleon throck api election do thulote la tum man si aku pape hai thu ek nangji la bang net la so la nelia mata rap dun thupo jong si la autonomous state ke longji aphan lok jong si alang litum resign lote nelia rap dun ji lapen do de sak se 24 plus organization dengan rap dun pola ke tek lor lapen kado ko beta rap veji labang ke la sinona ba gelai state kilong lipena jok si itum hala 1995 aningkan 1 april la MOU ka chitok lapen non 2011 na hustamila MOS mate memorandum of settlement la bangso agreement ka chitok hana me central government se ga chitok lo la posi tangka bangge central government pe stami nanglo bom lo 1951 MOU tangka stami central government ke nanglo bom le tum stami hala state government tum ba ge hada paching thang lok ti lo mane da bangge tangka pa nanglo chom ni ti le ala ma la son lo bosa kalang lo non da pulo non da MOS ke tok ke article 280 long itu amen bidun kok lo te itu poisa long upo pu hedi seta la dak lang dam etha article 280 long ludun chok seta poisa mangke assam state phansi loji pusi da ke to la ke la puthak thak le pu ke la ke da phansi la puthak thak ko
Assam state mana Guwahati Oi, man si oi, hala tum kapi culong dia pansi poisa aku om tu mucot po itu mamen nanti aku poisa culong le pola tum ke. la MOU tangkas tami nang lubong lo central government Nang lo bom lo ha state government long Assam long si dam bom lo. oh hal tu mga ili tum aman siya tulong bom Culong bom lo. non MOS tara son Non dak di pusi to war selamba re chorana. Non di pupen bar plot lo te il tu ma gari ya chon kangkang de jikente. Kahin no sai si ke rong be chen de lang ta ve meta ve to war ta ve thang ta ve kente. kalang la si Ladak di pu town ka selam la ka amek na pi dip dia pan di pu si mune tung wang o ti dia pot o me o lo he pu pi pu ya pan chon na ya halo dak ke thang da ve lo rong be ti di pu da klem da me he se ta hala ke central government pen ke wang apoisa a ke ong pia bang ke hala to rong be ti si selam nang ya pot lo pi pe de rong so ra pan non selam Karbi do ma piduk ya phan hapu chuki hala na thuki non parnisi ilitum ga ching hona CM sir alangi hapu rong ke dam halapu rong non towar ta selam po pu niliphan rong sor birta nang pi kasi hala dakta ka ching thur do piglo o me thu pik lo ma pute kali lo non pute je tun je song na ka me lo bu kali hala dak non rong non towar ka selam po non oi la pute me ulon te la ta mesen lo o me sen lo ti mane kalilo mane rong atok se ta me la punang ching thurbom lo tangte la ta ili tum ning samdu nang jing alam la la si ni non 19 non lage 70 65 years on the book council long bagai 68 years lo 68 years po tame pinyanian tame lahaya to wage tang FC itu magai street light same do enampu alam magai tame non bang ke to wage se ta me pudam lu pulo tangte aprang kachari pon congress akut kolonte la son street light non son ave aprang pen mathadam lu ponte non bangke lang me thu bu chot lu melody melo la si te rong be the ke nang li lut le det lo ra kom lo rong ta lut lo rong ke ni tu ta phobat han lo rong ta lut lo rong khang ke jin thong so cheng la pen la pu khirmi na ani si accident ata la pu to war ke mi to war ka no pa si accident lo तो मैंने लीला कि पुकांगतुंग इस थेलाम दागने ली मने पुदुन कांगतुंग दो ला तंका ला पेन लहाय को पेने का सेलाम पेने लहाय बांग के इली तुम नोना को का फियलाम लो या से ली के माथा अते हला रोना बांग इली तुम थिरनंग ला इतुम लोंग ले फेलांग के चराय को मा रोन ला पेन दे तुम कारबिंग लोंग लोंग ले जितु के चराय को बाउंड्री लहाय बांग थिर पा मेनंग लांग ला पेन के जा रोन ला पे एडमिनिस्ट्रेटिव सिस्टम लहाय बांग थिर पा मे menang lang aprangsi bangke mo hola hai bangke tangka poisa ka du bangke mo anso sesi bang bomi pusine lika mata athe sialam bari long same pene han chuti kiji abel pene mir eji alon piji puste aprangsi dakle tum pairang nang la alo mesen nai lai le ambar poisa ke wan un po no ne poisa chu wan chom mar alo bang je phuk er le te mo phi ke long ne det po lai alon chipi jong he thong ke pusda me e tum lai ke malom mo be kalang la poisa wan chom po silam ke la to war le silam se danin kan thom phi rak e jiken de la posi la mo phi ta ke wan bom long ya phan bang se li tum ke klem ang ji pere pon bom che peleng pon bom bang thir pa menang la aprangsi si non la ani sonolang sa kan sia dula non la itum 6 sidol labang so aron kachari pon pedat na jok sili itum goreng war size tame long pon pedat lo inglong aso tum an tame la sinon bang ke ilitum inglong aso ara tum an bang ke hala ang tan char dam nang ko non ke charli dam lo kachong dam si Bangalore dam 3000 akar bitum do la puson si ilitum ha Mumbai Chennai tame la son si dam piglo la si la so puthak bang lagi injustice le lo ke lata athema ilitum dak sakuri long le de ke chuya phan of de aposi along a break down na etlo bangala bongo sena tu a plane bangke ilitum phan dak pen ha city bethe Bangalore Delhi bethe nang toy lapo ilitum adim ke hala tum do thu po phansi la ilitum phan nang toy ware la pen ke pon bor i jaha tum phan ilitum hana chu ningri apo pe tum ningri sin ko pulomani do wa chi wan tu po pu e la pu yo ta wang thu ne det lo la ke ilitum
bongo sena tu plan lo lake la pen la si ili tum sarkar dum itu council dum la si kroy dum det alang li tum thang na claim play det nili application pilo alang li tum man arong tim ko ana monit dak karbiang long pen katang luma la hisab rah la tum han wan tu et nangi pusita alang li tum thang na claim tu te det lo claim hoy amat ala bongo sena tum han ka feria ro khom amalang li tum claim hai det lo non claim do clip le lo aku labang ili tum analyze dun lo la si observation dun lo la si ili tum aku la support perleng dun reminder son ili tum chingwai dun nang po pen nang li ki pu alam nang li mane hala whatsapp along hauragat miyong mamyong anan be po alam la so lam pu po ditha parukwa lo parukwa non be po alang li open letter song ko rapi tum phang kar ju bondo o la so lam la bangke arjing oelang la so binong bangke la nili WhatsApp lo situ ti la alang li karju kang tung bang la son hello jase mera bang la son ko rapli phasi karju pon kang tung lo athe rap tum bang ke son ko rapli phang no namat ke aning ke chethe pikhan jang lo apen ratum ta ning rong pik lo la bang so ron jong selam pidal lo plutang te itum inglong so inglong khai tum bang ke reng lo apen tum awar sai bang ke long lo selam tum ning chethe pik lo tamin non ang bong alom eli tum son ko rapli tum abang ke ili tum kache song bang pang kreve la son sin ang tek dun long alang itu la sela tum ning klar chen pen la bang so acquisition man kar ripon to son ko rapi tum ko pipo si non do joy lo ma la ban mate son ko rapi tum ha ruling party tum nang nam det lo ma la puson da lang li kar ripon to la solam pheri mi mi alam lo athema bang poisa do pik pen kar bia tum ke ajha ka tum ke ot hino da ka poisa kilong chot dia fancy la ka che song po ta ki dun po te maju che song dun po amen je pe do po bang han pa pheri po poisa hang dam po la son si ke claim po jo la si ili tumang bong ta son do kok ta thek hai athema kitab amata do kitab long ta do every foal have black sheep pu ada ka tok do bia royal long ko do bia royal bong hada aki ikta do kok titi palam do la si ili tumang bong ta do kok jimene la si son dulu pulo tante la popini ding hakjak pulo te rong asora tuman ta ili tum hanang nang pudun de tame la so mene pine ding hakjak la son si claim wrong pura ili tum manang than de tami la tuge la non ahogalam ili tungge la poisa pulote aning dok pik ke chuk pulote la si ili tungge ni kaita ningge ver long lo ili tungge kaita ke chuk pusi pu CM da ke chuk pusi pu minister da ke chuk pusi pu MLA ta MP ta MSC ta ke chuk pusi pu kang buran da ke chuk pusi pu recho man da ke chuk pusi pu ke claim pu pe ili tungge la si la kado weta ili tungge la ke chua fansi mon pot maju la masi ili tum phan la punang par hijok ke joy ke karbia tum phan ke la pujo ka che song tum phan ke la cheri nang po kado weta sir election pu hormu aku tham le thotha rada phan la pen democracy what is democracy la bang nang di aku klar pon thu le thotha la ke ni dunge pu bom lo election ke la ke kaching vai election ni kang vai pulo election na hut ke kaching vai hut ko pisi tum ke claim po ma phusi arong ching vai nei ko mara phansi ilitum allar ka chi toy dun thek po ma election ke allar ka chi toy dun ka do we ke rat ka do we ke biketi sar pisar phu ke council a holar lunang ni dun pet un ede dia pojo la si itum allar na ka chi toy dun la si allar ka chi toy dun hello election pula lage poisa ka chu hang ya por ka li lage election ke poisa ka chu hang dun ji pang pemi ra hidun ra poisa chu hang dun chom ji la puha poisa ke long ling si vote piji po bang ka di lo pu pelote la son gi vi bom posi ili tu ke duk bom lo la si la poisa ke do ling si poisa ke do tuma ling si election da hai ver la angela ke poisa ka via to mange ili tungke a hogalam ningje don bo ili to mange hai un elo setahala ke phoji ke hala vote ki pia tum si phobat ti lo non anta rat atum si phobat ti lo la posila rong aso rat aso atum si la bange chiri vek nangi ake me amunit fansi ri nangi poisa ke long a link kali
la pente sar la bang so election hut la jase met la hai poisa tangka ke la ke hala paro ka so tum ta la ke nang rabdun la son ma laki la Assam government a party Congress party BJP a party dan dia bang poisa do pik la election po dok pulote lagi poisa ke ron lok lo ala vote ke nam dia pan seta la ala ke ilitung ke lude dat chulong leader pojo enda endun po vote tapi dun po anke ilitung ningkan po ke po bat ti la duk kore la sinon anta rong aso duk pik pak lang to tang te sar pini ape parlong ki pido ke dam tang mati jong ni phai hini ani west karbiang long tumpreng ratamai pilong tum kaching hon CM rong hanga sang ho kaning je karbiang long termas council voter list along inglong aso kalia tum phan amen kang thanji aphan kamat hapon ave lapen karbiang long termas council pen akimi long learon kaselam je phan kamat ave usining je lapen rada tumangke kopi voter list along inglong aso kalia tum phan amen kang thanji aphan kamat ave pen ke longle akimi long learon kaselam je apanta kamathawi pusiningje asi kaprek hamphanga song lapen 24 plus organization a song atung sami thangta mane ni thompleng data phita thangta mane pudunde mane ningji donde ra saputha abang thang a reply tame pidunde pulasi raratum pinangan chethan ne liya bange ason ka prek ne me thang hem akam duk pik masi lai hui por he dun de lo chini dun de lo seta lake aphrama ningje bong alam lo ili tum a long le a lota bang along le a lo bang along le a ron en dun de pot si ili tum along le ke bang pan pilap lo nai parokrisit kebra phok kebra ke thomaning kan jak honga chiklo in koi rai si arni si la karbi atum aprang pen ili tum arechu rong asar atum pen serwan kep atum pen ili tum ke long tang apataan ke nang than pilap lo hala bang sorni ili tum ke tek care pot la si hala nang ke than piet allo hala bang ke non itum var chora eme thang allo si chisela aron ke do tang apa si chepang tang tunangi lan ke ili tum along le chelong tu po la si ni tum serwan kep arong tinta munita tum la serwan kep ke do tang lo non a form cheron rep lo la pen hala tum fill up ra account claim nangi pu a committee la serwan kep a committee chepang tang wek nangi pu si ni tum pu bom lo an ke itum long le ta chelong tu po tamte la solam kente ronga startum kente la to si submit lo mantel ho aja dengan submit ulo suri sibak ta dolo rong suri sibak bilang nang we dang jasemet ke west tu pen ke long le pi khang yang lang hala podum kangbura association dala tum ing tang te de apuan da je bohong se aja tum ke ap national party long kidun an che tu ro aman hala tum che claim we de lo me thang account ke la puyo la si hala da kapang tang nang account dola la ke ili party phan pu ali ne phan vote nang pe yok o nang i po phan kali seta karbi atum aron kachi bija phan ilim culture pu ve ti lo hala so hala le avete long le aron ta ave thang te itum culture ta ave te ji athima culture ko nat ben lo ke ching rit katiki so katiki adim pensi hidi kume jasemet la rit along pensi culture nang ke ching in pijata khaita ili tum ta hala se pang tang nai la si ili ma culture ta doji to tante aporta dolopot ini kado ko phasen le dak talk show sikilo part indeng pike bai silong to ba tarna churo lo la pen viewer samana me churo lo la pen ale tum stami la bangso video share bon tha like pitha la pen am se karbeng long paching thona mate pachini nang pu nam ta sin tum ton pang ko lo kardom kardom